Ya, ope denga sibenaken acara kebaktinta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur sehken kami ku adepenNdu, Bapa, maka lit denga berekenNdu kesempaten man kami kerina serayanNdu, bage pe tim organis, bage pe song leader, bage pe tim video. Ate kami erban kebaktin, Bapa, Kam hadir ku bas acara kami enda, Kam si masu-masu kami kerina si muat bagin, Bapa, gelah banci acara kebaktin kami enda erdalan alu mehuli. Toto pe kami kerna kemahenNdu pertua kami, bage liturgis, bage pe pendeta kami, si nehken kataNdu, Tuhan si masu-masusa, gelah banci dahikenna dahin e la mehuli, terpuji gelarNdu si badia. Dage Bapa, ibenaken kami kebaktin kami, kuasaindu ruangan ibadah kami enda, kuasaindu pusuh peraten kami. I bas Jesus Kristus reh kami ngadap dingen aloken pertoton kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah arah selamat wari Minggu man banta kerina i japa pe kita ringan. I bas situasi pandemi COVID-19 enda tetap kita erpengendes man Tuhan. Gia kita arus erbahan kebaktin i jabu-jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbahanca kurang keriahen ukurta ras i bas muji ras nembah man Tuhan. Mari sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap megegeh i bas kiniteken, kesehaten, bage pe secara ekonomi. Terlebih i bas menghadapi situasi pandemi Corona COVID-19, bengket me kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantata enda ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh dem alu pujin ras pengataken bujur. Man banta perpulungen ipindo gelah radu ras kita tedis. Jenari ras kita rende ipandu song leader ras organis. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Yesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata Kristus si dem alu kinibayaken, nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin, ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Kolose 3 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 271, ayat 1 seh sipeduaken, sibabai song leaderta ras organista. Perpulungen enggo banci kam kundul. Berita kerna perbahanen Dibata, Masmur 104. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda, seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Kinata kegeluhen manusia ras pengakuan dosa, bandingken Kejadien 1 ayat 28. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepa. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata arah ende-endenta nomor 394 ayat 1 bage pe kari sipeduaken ibabai song leaderta ras organista. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken aku pusuh si mbaru. kita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, kita si ngakuken dosanta, nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Eber 10 ayat 16b bage pe 17. Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 402 ayat 1 bage pe 12-ken, sibabai song leader ras organista. Genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Ulangen 31 ayat 14 seh 22. Iogeken kami secara tunggal ras-ras kita perdiatekenca. Perentah Tuhan si perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Leboh Josua, baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu, si ngiani negeri si nandangi ibengketi e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia. Melala mara si mesangat jadi man bana, jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana, erkiteken Aku Tuhan Dibata lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibahanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Gundari suratkenlah enden-enden enda, ajarken man bangsa Israel, maka enden-enden e jadi sangsiKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina." i jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban. Itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu. E maka melala mara jadi man bana, tapi ende-enden enda tetap iendeken sinusurna jadi saksi ngelawan ia. Sebab gundari pe ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana enggo Kueteh perukurenna. I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Sibar enda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Ope denga sibegiken Kata Dibata i bas kebaktin Minggunta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Bapa i bas situasi kegeluhen kami. Si pasti Bapa i bas minggu enda, banci denga kami erkebaktin erpenembahen man baNdu, si e keriahen i bas kami, ras erta si mehergana i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka, ope denga kami ngorati kerna KataNdu, Tuhan, berekenNdu KesahNdu si Badia ku bas pusuh perukuren kami, lako ngangkai ras ngantusi kerna sura-sura Dibata nandangi kami i bas Pustaka Si Badia. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas Kristus Jesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah i bas minggu enda ibuat i bas Padan si Mbaru nari, emkap i bas Kitap Ketangkasen, bindu 12, ayat 10 seh kari ayatna 17, bagenda Kata Dibata. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata ngkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sabap si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la ngkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas, tapi andiko cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia." Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun, i ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata, dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Jesus. Seh i jenda pengogen kerna bahan khotbah i bas Minggu tanggal 10 Mei 2020. Isehken kami arah mimbar gereja enda nari man banta kerina perpulungen Tuhan, khususna GBKP kilometer 7, selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina i japa pe kita ringan ras toto kami sehat la kekurangen sada kai pe. Kekelengen Tuhan, tema i bas minggu enda e me Dibata engkelini bangsaNa. Minggu enda igelari Minggu Kantate. Kai kin ertina Kantate enda, kekelengen Tuhan? Ertina endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Jadi minggu enda aminna pe bas situasi virus corona COVID-19 enda, isingetken tole man banta gelah tetap kita rende alu semangat, kekelengen Tuhan, i japa pe kita ringan. Uga kita rende bas situasi si mberat enda? Banci. Jem hebatna, jem luar biasana dahin Kesah Si Badia. Justru i bas situasi si mberat si paksa genduari enda, kekelengen Tuhan, adi ende-enden si mbaru siendeken man Tuhan, ipengasupna kita ngalaken situasi si mberat e. E maka, iajuk kita i bas Minggu Kantate enda alu tetap rende i bas semangat. Kekelengen Tuhan, i japa pe kita ringan, puji Tuhan banci denga kita kebaktin arah rekamen video enda, e ngatakensa Dibata nampati kita i bas ngelakoken penembahenta man Tuhan. Adi piga-piga sumber inin kami rikutken tema Minggu Kantate enda, emkap kerna Dibata engkelini bangsaNa, janah arah tema enda, enda jadi ende-enden si mbaru i bas kegeluhenta. Engkai makana penting ngendeken uga kiniulin, uga belinna kuasa Dibata engkelini bangsaNa, kekelengen Tuhan? Kepeken arah kita rende, enda banci meningkatken kekebalen tubuh. E maka, apai kita si hobi rende, meriah iakapna rende, secara tak langsung kekebalen tubuhta akan lebih bagus. Arah rende mencegah penuaan dini. Arah rende, kekelengen Tuhan, banci kepeken menurunkan tekanan darah tinggi. E maka apai kita paksa genduari sangana tinggi emosinta, cubaken arah kantate, endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, enda banci menurunkan tekanan darah tinggi, meningkatken kinerja otak, memperlancar pencernaan, janah merawat paru-paru pe banci, mengoptimalken fungsi jantung, ras si luar biasana, kekelengen Tuhan, guna kita rende, meningkatkan percaya diri, ras mereken rasa bahagia. La kin e si darami manusia nggeluh i doni enda, uga gelah kita bahagia. Terlebih-lebih, adi kita nggit ngendeken ende-enden kemenangen si lit i bas bahan khotbahta, Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17, enda ende-enden kemenangen. I ja, i bas kuasa Dibata engkelini bangsaNa, bangsa e menang. Jadi adi siinget, kekelengen Tuhan, adi silakokenlah PJJ-nta bas jabu-jabunta, tema PJJ minggunta si lepas, emkap uga kita rende muji Tuhan, uga kita ersurak muji Tuhan. I bas diskusi, iorati uga kita menganalisa ende-enden e, kai perbahanen Dibata ras kai si harus silakoken. Jadi arah kita rende, banci teridah i je kai perbahanen Dibata ras kai si harus silakoken. E maka Minggu Kantate enda mabai kita, gelah arah ende-endenta enda menjadi saksi man generasi-generasi gerejanta. Seri bagi bangsa Israel, i bas pengogenta si pemena ndai, Ulangen 31 ayat 14 seh 22, si enggo ndai iogeken pertuanta Kaban mergana, i ja ende-enden ipakeken jadi alat kesaksin man generasi bangsa Israel. Kerna kai si isaksiken? Kerna perbahanen Dibata si mbelin, si ngarak-ngarak bangsa Israel ndarat Mesir nari. Jadi arah ende-enden banci kepeken ipake sebagai alat guna ngajar, guna ngingetken bangsa Israel ise kin Dibatana si tuhu-tuhu. Jadi kekelengen Tuhan, i bas Kitab Ulangen 31 ayat 14 seh 22, teridah i je rikutken temanta, Dibata engkelini bangsana, kepeken i bas pengogenta si pemena uga cara Dibata engkelini bangsana. Si pertama, ngelitken pemimpin. Jadi adi sioge i bas ayat 14, i bas pengogenta ndai, i je ikataken, "Kenca bage nina Tuhan man Musa, 'Lanai kam ndekah nggeluh, lebuhlah Josua, baba ku kemah perjumpan maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu.' Lawes Musa ras Josua ku kemah e." Jadi i jenda, bukti Dibata engkelini bangsana, si pertama kekelengen Tuhan, Dibata ngelitken pemimpin. Dibata enggo tehna Musa nandangi mate. Erkiteken keleng atena Dibata nandangi bangsa Israel e, gelah ula la lit kari pemimpinna, minter iaturkenna. Ise si nggantiken Musa? Emkap Josua. Jadi iaturken Dibata ise pemimpin si mabai bangsa Israel. Jadi bukti pertama, Dibata engkelini bangsana ngelitken pemimpin. Si peduaken, pengajaren si ibereken Dibata i bas bahan khotbahta ras pengogenta si pemena, kepeken banci arah ende-enden. Ogeken kami pengogenta si pemena ndai, Kitab Ulangen ndai, ayat 19. "Genduari suratkenlah ende-enden enda, ajarken man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingKu man bana." Jadi Dibata make ende-enden jadi alat kesaksin man bangsa Israel. Jadi pengajaren kerna ise kin Dibata si nelamatken bangsa e. Jadi teridah arah pengogenta si pemena, uga Dibata preventif nandangi bangsa Israel. Jadi tuhu-tuhu keleng Dibata e lebe nicidahkenna, ope denga reh kari mara, ope denga reh ukumen, keleng ate Dibata kepeken leben icidahken Tuhan. E maka lit nina istilah preventif lebih baik dari kuratif. Jadi lebih baik menjaga daripada mengobati. Jadi Dibata cidahkenna e bentuk uga Ia engkelini bangsana. Ope denga seh pinakit e, ope denga seh dosa e, ope denga seh kiniseran e, perbeben e, enggo leben bereken Dibata keleng atena. Jadi, bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, engkai maka ende-enden ipake jadi alat guna naksiken keleng ate Tuhan, belinna kuasaNa? Kenca ukur-ukuri kami kekelengen Tuhan, kepeken ende-enden e sada alat pengajaren si nukah iinget kalak si megi-megi. Arah ende-enden kai tujun, kai isi ende-enden e, nukah kalak ngingetsa. Cubaken saja kekelengen Tuhan, si inget nge ende-enden era 80-en. Adi kataken kami saja si ngendekensa Reno Surbakti misalna. Kai nge minter si inget ende-endenna? Banci jadi minter si inget Bunga Rampe. Atau endeken kami sitik Magdalena. Ise kira-kira ciptasa? Minter si inget Jusup Sitepu. Atau kataken kami judul lagu Si Mulih Karaben. Ise penciptana? Minter si inget. Jaga Depari. Tapi cubaken sungkun kami, kai nge tema khotbahta minggu si lepas? 2 minggu si lepas, kekelengen Tuhan, mbera-mbera si inget. Tapi arah ende-enden, ate kami ngatakensa, kepeken efektif, lebih diingat orang walaupun sudah lama. Jadi enda ipake Dibata gelah ndekah inget bangsa Israel e, terlebih-lebih bangsa Israel enggo sieteh, rikutken pengogenta si pemena ndai, la tanggung, keras kepala, nulak Dibata, la setia. Enggo pe cidahken Tuhan keleng atena, tapi i bas paksa-paksa kegeluhenna, lit denga ia nulak Dibata, sembahna dibata-dibata si deban. Jadi ate Dibata, gelah arah ende-enden e generasi-generasi berikutna pagi banci tetap ingetna keleng ate Tuhan. Seh maka adi siperdiateken kalak si rende tuhu-tuhu iresapina perpulungen kekelengen Tuhan, banci naktak iluhna. Banci ia serko. Begem hebatna fungsi ende-enden e. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, bicara situasinta genduari pe, rendelah kita. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. E mpegegehi kita, mereken semangat man banta, erbanca kita la surut i bas kinitekenta. E maka ngenin khotbahta si ibuat i bas Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17, kai si jadi i je? Enda tulisen Johanes si paksana i Pulau Patmos. Jadi tulisen enda sipatna pengenehenen. Pengenehenen. Kai si terjadi i bas bahan khotbahta enda? Lit sekalak diberu ras naga. Jadi adi sinin bas ayat 1 seh 2, jenari lit teridah sada tanda si mbelin i langit, e me sekalak diberu si ruisken matawari. Lit bulan i teruh nahena, janah i bas takalna lit mahkota, e me 12 bintang. Diberu e sangana mehuli kulana, janah erkiteken enggo ndeher paksa mupus, nderkuh-nderkuh ia perban suina. Kai ertina ayat 1 seh 2 enda? I jem pertama arah bahan khotbahta enda, Dibata pe ncidahken uga ia engkelini bangsana. E me arah Dibata ncidahken keleng atena reh ia jadi manusia arah ketubuhen Yesus. I ja ndai ituriken lit sekalak diberu si paksana mupus. Itulah kasih yang besar datangnya dari Tuhan kepada kita. Dia mau sama seperti manusia. Dia datang ke dunia. Em tanda uga Dibata engkelini bangsana. E maka adi sioge bas ayat 3 seh 4 i bas bahan khotbahta, jenari teridah ka sada tanda si deban i langit, e me sada naga si galang, megara rupana, naga e pitu takalna, janah 10 tandukna, pituna takalna ermahkota, alu ikurna isarenna sepertelu bintang-bintang i langit, jenari isampetkenna ku doni. Naga e tedis i lebe-lebe diberu e, gelah kenca tubuh anak e minter itelenna. Kai si jadi i je perpulungen kekelengen Tuhan? Kepeken i bas keleng ate Dibata, lit sura-sura si jahat guna munuh anak si nandangi tubuh e. Jadi enda pengenehenen Johanes i Pulau Patmos kerna ketubuhen Yesus. Jadi sebelum Yesus tubuh, Johanes ngatakensa gambaren enda, pengenehenen e, janah terbukti maka Herodes, kenca Yesus tubuh idaramina, seh maka iperentahkenna kerina anak-anak ibunuh. Jadi enda sipatna pengenehenen i bas bahan khotbahta enda. E maka, si nin i bas ayat 11, 14 ras 16, enda enggo masuk kita ku bas bahan khotbahta. Kepeken aminna pe lit si jahat e, si ersura-sura engkernepken sura-sura Tuhan. Adi kita tetap rembak ras Dibata, ngendeken ende-enden si mbaru, sura-sura si jahat e la erdalan. Banci si nin uga ceritrana menarik kal i bas kitab Ketangkasen enda. Kenca si jahat e, Iblis e ersura-sura munuh anak dilaki e la banci, seh maka lit peperangen i surga nina, malekat Mikael naluken Iblis e, naluken naga e, seh maka ibenterken ku doni. Seh i doni pe naga e, Iblis e, tetap atena erbahan si la mehuli. Tapi adi kita ras Dibata, ikataken i bas ayat 11, kai si ibereken Tuhan gegeh man banta, iogeken kami ayat 11, "Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e." Jadi alu dareh Anak Biri-biri kita menang. Aminna pe si man lawanenta, Iblis, naga, ntah pe nipe si menggambarken setan. Adi ras Tuhan kita menang. E maka i bas ayat berikutna kekelengen Tuhan 14, kai i jenda ikataken, "Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun, i ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari." E maka kenca tahap pertama la berhasil nipe e guna meneken diberu si paksana mupus ndai. Langkah si peduaken kai ka ibahanna? Emkap atena i bas ayat 14 guna meneken diberu e ka, tapi Tuhan mereken kabeng rajawali si galang. Seh makana la ka berhasil sura-sura Iblis enda ndai. Ras si terakhir kekelengen Tuhan, emkap i bas ayat 16, ibahan Iblis ka carana, usahana, guna meneken diberu si mupusken anak ndai. Ayat 16 ikatakenna, "Tapi isampati doni diberu e talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari." Ibereken naga enda ndai lau gelah mombak diberu enda ndai ras anak dilaki enda ndai. Tapi reh doni nampati, nelen lau enda ndai. Jadi kekelengen Tuhan, teridah uga pengkelini Dibata i bas ayat 11, ayat 14 ras 16. E maka bas Minggu Kantate enda, ersuraklah kita, rendelah kita, seri bagi bas ayat 12 bahan khotbahta. Iajuk kita guna ersurak. Janah enda si lakoken Tuhan Yesus i kayu persilang, i ja pengajuk doni enda la ergegeh man baNa, seh maka Ia mate i kayu persilang guna nelamatken kita. Misi ras tujunna tersehi. E maka keke bas si mate nari, e ngatakensa kematen, maut, Iblis enggo itelen. Jadi la lit nari bisa setan e. La lit nari bisa kematen si mahan kita mbiar. E maka kekelengen Tuhan, i bas ayat 11, 14 ras 16 bahan khotbahta enda, kita iajuk gelah siinget uga Dibata mereken gegeh man banta. Alu bage, kita banci ngidah kiniulin-kiniulin Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, si mahanca enda mpegegehi semangatta. Banci enda iandingken kami bagi dua mata, mata lebah ras mata lalat. Mata si apai nge kita i bas nggejapken keleng ate Tuhan? Adi mata lebah, aminna pe ia bas tumpuken sampah, tapi matanya tetap mencari bunga yang indah. Tapi adi mata lalat, aminna pe ia i bas taman bunga, tapi matanya tetap mencari tumpukan sampah. Ertina kai kekelengen Tuhan? Mata si apai nge kita nggejapken temanta enda Dibata engkelini bangsaNa? Melala manusia enggo pe bereken Dibata penampat, sudah diberikan Tuhan pertolongan, tetapi hal-hal negatif selalu yang dia munculkan, keburukan-keburukan orang yang dia lihat. Adi bage, seri matanta bagi mata lalat ndai. Tapi adi mata lebah, lit penampat, lit pertolongen, lit si mehuli, ada kebaikan yang bisa menjadi pelajaran dalam hidup kita. Jadi reh penampat e, labo ka sisalahi si nehken penampat e man banta. Justru ngasup kita ngataken bujur. Alu bage perpulungen kekelengen Tuhan, temanta Dibata engkelini bangsaNa. Labo erbanca kita sinik-sinik saja. Enggo kap Dibata lit engkelini kita, lang perpulungen kekelengen Tuhan. Justru tema enda mpersingeti kita, gelah makin berjuang kita, sebab Iblis enggo nusur ku doni. Adi ayat 7 seh 9 ikataken, Iblis e enggo nusur ku doni, dahinna nipu. Ia bagi nipe si nuria. Jadi apai kita si nipu-nipu genduari jaman enda, berarti pengikut Iblis kita. Iblis si enggo nusur ku doni. Sebab la tanggung pentarna ia nipu. Apai ka siidah paksa genduari melala kalak i bas kondisi Covid-19 enda, la pe oratna man sampaten, katakenna perlu kal man sampaten. Nggit ia pang ia ngatakensa, "Kami musil, butuh kal kami," nina. Padahal nipu, langa di kenyataanlah. E terjadi bas kinata kegeluhen, wajar, perlu kal sisampati. Tapi lit si la bagi kenyataan i bas kegeluhenna, tapi pang ia ngataken tipu dusta. Enda enggo seri bagi Iblis ndai si iambekken ku doni ndai. Janah Iblis i bas kesempatenna terbatas, ituriken bas bahan khotbahta ndai, kentisik ngenca waktuna. E maka merawa ia. So adi la seh kari waktuna e, sura-surana, gulut ukurna. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, Bicara lit gia bas doni enda sura-sura si jahat, iblis, setan, tapi waktunya terbatas. E kap maka i bas bahasa Yunani ikatakenna oligos, kitik, kecil, erkiteken kai? Dia sudah menerima kekalahan yang besar. Mbelin, talu ia. Besar e i bas bahasa Yunanina megos. Jadi perban mbelin enggo talu ia, sudah dahsyat dia kalah iblis e, waktunya tinggal sedikit. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, i bas situasinta genduari enda, aminna pe mesera siakap erkiteken virus enda, ada batasnya. Tidak mungkin selamanya. Tuhan pasti mendampingi kita, melindungi kita, memelihara kita. Karena Allah lebih besar dari kuasa iblis. Jadi kekelengen Tuhan i bas waktu enda, mari sipakeken kita guna nampati kekelengenta si perlu kal isampati. Kita si megegeh nampati si la megegeh. Inilah waktunya. Enda me waktuna. Enda pe jadi ende-enden i bas kegeluhenta, ende-enden si mbaru. Mari japa apai pe kita kekelengen Tuhan, japa pe kita ringan. Mari sisehkenlah penampatta. Gundari paksana si megegeh nampati si la megegeh. Jadi enda si lakoken, janah enda me si perlu si contoh i bas iblis. Jadi iblis, setan lit sada si perlu si contoh. Adi sinin bahan khotbahta ndai, mulai i bas ayat 10 seh 17, kai si perlu si contoh? Tutus atena. Em si perlu si contoh bas iblis. La berhasil si enda, cubakenna si ah. La berhasil si ah, cubakenna si e. Seh ngayak-ngayak ayat 17, tidak putus asa iblis. Kita uga genduari perpulungen kekelengen Tuhan. Tutus denga kin ateta erdibata e. Ntah cocok siakap situasinta e la nari ku gereja-gereja kita. Ntah pas siakap rumah ngenca kita munpun. La kita pulung-pulung, la kita ertoto. Misalna nge perpulungen kekelengen Tuhan. Adi kita anak-anak Tuhan, metedeh ateta tetap ngendeken ende-enden si mbaru e. Mari, tutus kita. Sitaluken ketutusen iblis ndai. I rumah pe kita, tetaplah kita PJJ, tetaplah kita erkebaktin, tetaplah kita ertoto ras keluarganta. Ula talu ketutusenta ibahan ketutusen iblis ndai. Jadi nutup khotbah enda kekelengen Tuhan. Arah ende-enden, emkap ende-enden kemenangen, i bas Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17 enda ndai. E njadiken kesaksin i bas kegeluhenta, jadi pengajaren ras ngataken bujur man Tuhan. Arah kita rende, rendelah kita alu bulat ukur, nggejapken keleng ate Dibata si mbelin i tengah-tengah kegeluhenta. Adi kita rende, ula kita rende erpaksa-paksa. Tapi seh kita nadingken doni enda, lalaplah si inget guna rende muji Tuhan. Genduari, pagi, kedun, arah ende-endenta, tek kita, pasti Tuhan mereken keselamaten man banta. Adi bage silakoken perpulungen kekelengen Tuhan, anak-anakta, kempu-kempunta pe pagi nungkun ia, "O bulang, engkai maka kam rende rusur?" I jem waktuna kita ersaksi, "O kempu, bage mbelinna keleng ate Tuhan, e maka endeken ende-enden pujin man Dibata, enggo kugejapken kal." Bage ka kam pagi i bas kegeluhen. Jadi arah ende-enden banci kita ersaksi man kekelengenta, man senina turangta ras kade-kadenta. Jadi selamat wari Minggu Kantate, endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, ula surut ukurta, tetap kita semangat Seh maka arah semangatta si mbaru katawari paksa pe, banci kita lepas i bas perbeben kiniseran si paksa genduari si bentasi kita. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu Bapa, kataNdu enggo begiken kami, pengarapen kami arah kataNdu reh ngasupna kami arah kegeluhen kami ngendeken ende-enden pujin si mbaru man Tuhan. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Asa bancina ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen Tuhan. Seh paksana sipepulung persembahenta, genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, ayat 1 seh kari seperluna. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaat. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ertoto kami Tuhan, i bas minggu enda, kerna kebaktin kami si nilakoken kami i jabu kami sekalak-sekalak. Pasu-pasundu kerina anak-anakNdu Tuhan si ngelakoken kebaktin enda. Bage pe Bapa, kami kerina si ngonehken persembahen kami man baNdu. Pasu-pasundu kegeluhen kami, gelah i bas kami ndalani wari-wari kami la kekurangen kami, tapi cukup erkiteken pasu-pasu Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, kerna kekelengen kami si paksa genduari, sangana terganggu kesehatenna, kerna tambar si pakekenna, Bapa, pasu-pasundu, kerna usaha-usaha si nilakoken keluarga ras perjuangen kekelengen kami si paksana sakit pe. Tuhan si mpegegehi mereken kesehaten nandangi kekelengen kami. Terlebih-lebih kekelengen kami si paksana berjuang guna naluken pinakit virus si lit i bas daging kulana. Berekenndu kiniteken, gegeh, kuasa, seh maka kekelengen kami lepas i bas pinakit e nari. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna kerina anak-anakNdu i belang-belang doni rikutken gerejaNdu, khususna GBKP Padang Bulan kilometer 7, si ngelakoken tanda keleng ate bas situasi COVID-19 enda. I bas aksi-aksi si enggo ilakoken tanda diakonia, enda pe Bapa, pasu-pasundu, pegegehindu gerejaNdu, anak-anakNdu, gelah tetap ngasup ngelakoken dahin-dahin si mulia, si ngena ate Tuhan i bas kami nampati kekelengen kami si memerluken kal i bas paksa COVID-19 enda. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna pemerentahen kami, rikutken pe gereja kami, seh maka jabu kami, Tuhan si mpegegehi kerina anak-anakNdu Bapa, gelah banci kami sada ras si debanna ergotong royong, kerja sama, guna memutus mata rantai perkembangen virus enda. Tek kami Bapa, lit si mehuli sialoken kami adi kami nggit berusaha berjuang ras Tuhan. Keleng ate Dibata si berekenNdu man kami irespon kami, Tuhan, alu kepentaren perbahanen-perbahanen si mehuli guna kiniulin kegeluhen kami. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kekelengen kami si paksa genduari mungkin lit i bas paksa berduka cita. Tuhan, Kam si ngapuli kekelengen kami, Kam si mereken gegeh, Kam si mereken penghiburen, seh maka kekelengen kami bas paksa ia berduka cita, ialokenna gegeh si rehna bas Tuhan nari si mahanca paguh kinitekenna ngasup ia mentasi situasi kecedan ate ras Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, kerna BPMR kami, rikutken pe pengurus PJJ kategorial ras kerina guru-guru KKR la ketadingen serayan Tuhan, pasu-pasundu kepentaren, berekenndu kesehaten man kami kerinana, guna tetap ngasup ngelakoken si mehuli si ngena ate Tuhan, seh maka sura-sura Dibata i tengah-tengah doni enda tetap banci ilakoken kami. Ertoto pe kami, o Bapa, nandangi kekelengen kami si enggo meriah ukurna, menyisihken sebagin i bas rejekina guna nampati kekelengen kami si perlu isampati. Pasu-pasundu tole kegeluhenna, Tuhan. Pasu-pasundu rejekina, tek kami, la kekurangen anak-anakNdu enda adi ngelakoken dahin si mehuli i lebe-lebe Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas kebaktin minggu enda, song leader, organis, rikutken BPMR, seksi ibadah, ras kekelengen kami, tim si ngerekam video kebaktin enda pe. Pasu-pasundu kami kerinana Tuhan, gelah i bas pelayanen kami pe banci pebelangken beritandu si meriah. Melala denga si pindo kami i bas toto sapat kami, tapi tek kami Tuhan, matandu la terligen natap kai si iperluken kami bas kegeluhen kami. Alokenndu toto kami enda Bapa, i bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Asa bancina ras kita tedis, si bengketi perpadanen man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 463, ayat 1, 3, ras 5. Mari ras kita ertoto bagi Tuhan Yesus ngajarken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakeken geluhndu pekena-kena doni enda, guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Guna nutup kebaktinta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami ku adepenNdu Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, gejap kami lias ras perkuah ateNdu, janah KesahNdu si Badia nemani kebaktin kami benar-benar sepedungina enggo erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, ertoto pe kami kerna kemahenNdu pertua kami bagi liturgis, bage pe pendeta kami si ngunahken kataNdu, tetap pasu-pasuNdu ia, gelah ia pe malem atena guna ndahiken dahin si enggo ampeken man bana. Bage pe keluarga kersan anak tetap pasu-pasuNdu, meriah ukurna tetap ngelayani Kam. Bujur Tuhan, kami pe kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, pasu-pasuNdu meriah ukur kami, terpuji gelarNdu si badia. Jenari sirang mulih kami, Kam si nemani kegeluhen kami, si masu-masu aktivitas kami bas wari Minggu enda. I bas Jesus Kristus reh kami ngadap dingen aloken pertoton kami. Amin.